State in vene! Anche tu, Bastiano! Oh, signor Marchese, senti un buco! Se vedi il Papa, dili che se a me un giorno o l'altro mi gira la capoccia, sai che faccio? Mi faccio angonesco, è chiaro o no? È chiaro sì! Te lo dico al Papa, sta tranquillo, Bastiano! Ti saluto! Addio, Bastiano!